Hérna, dögun er með ýmsar hugmyndir til dæmis að nýta ódýrt húsnæði á landsbyggðinni og eitt og eitt og annað, en til þess að efla sko sjálfar samgöngurnar og nettengingarnar, hvað viljið þið gera og hversu, hvað á að setja í forgang? Já, það er nú að ekki að setja Landspítala háskólasjúkrahús hér á þessu nesi hérna í forgang og í staðinn á að efla innviðina og bæta kjör heilbrigðisstétta og hérna heilbrigðisþjónustu og velferðarþjónustu í héraði. Það er líka atvinnumál að fólk búi við skóla og heilbrigðisþjónustu í nærsamfélagi sínu, ekki bara einhversta lengst í burtu. Engin samgöngumál sem að setja það á oddinn? Jú, það er mjög mikið. Það tekur heilan dag og sennilega meira en fjölskyldufólk getur gert á einum degi að aka frá Egilsstöðum til Reykjavíkur, þannig að við þurfum einhvern veginn að jafna aðstöðumuninn með því að fólk geti flogið til Reykjavíkur. Flott er, við þurfum að halda áfram. Það er það líka göng og ljósleiðara nefndi áðan. Svo allir komist að það verðum við að halda skipti, áfram. Þá er frelsi til handfæraveiða, grundvallaratriði og mjög ódýr innspýting í hagkerfið sem kostar ríkissjóð ekkert.